Ta algu ku ta duna nos emoshon, e sintimentu di alegria i alabes e fe ku nos tin den Dios. Awe nochi ta haña tambe e parti mas di emoshon, di komunikashon, di partisipashon komo rumannan, komo famia i tambe pa esnan ku no ta presente, e ta un señal ku Señor ke bendishoná nos. I mi ta tin un palabra skirbí aki, mi ta wak si mi ta les'é o si no mi ta bis'é fo'i kabes. Pero si mi ta les'é pasobra ya boso a disfrutá di hopi kos i tal bes nos ta un tiki kansá, berdad? Pero no kabishá, nos ta bai kanta despues. Nos ta sigui selebrá e solemnidat aki den un lugar públiko di nos isla di Kòrsou ku intenshon pa e bendishon yega na tur skina di nos isla. Esaki tambe un mi ta kere ku ta e intencion di nos organisadornan di e comision ku nos a cambia algun lugar di Corsou. Ku e djadomingo aki nos ta cera e aña liturgico y e solemnidad aki na honor di Cristo Rey ta bisa nos ku tur loke nos a celebra durante e aña liturgico ta na honor y gloria di Cristo Jesus. Cristo ayera y awe, principio y fin, Alfa y Omega, tur tempu ta di dje, y tur generacion na dje sea gloria y poder den tur siglo di siglonan. Amen. Esaki ta e bendicion cu sacerdote ta haci ora nos ta bendiciona e bela di Pascu, den e vigilia di Pascu di Resureccion. E lekturanan ku nos a proklamá ta presentá Hesus ku tres imágen, Wardador, Hues i Rei. E imágen di Hesus Bon Wardador ta hopi konosí, spesialmente pa pueblo di Israel den e tempu di Hesus i di e profeta Ezekiel, ku ta bisa nos ku Dios ta manera un bon wardador i Hesus a tum'el hopi na serio ora el a trese e bunita komparashon Ami ta e bon wardador. I ta p'esei e ta buska i e ta kuida su karnénan. Esaki ta importante, rumannan, ke men esaki ta un imágen pa nos iglesia, pa nos tur, kuminsando tambe pa obispo, pa pastornan, Ku nos tin ku buska e karnénan i kuida nan. Boso tur no, boso ta nos karnénan, bèrdat? Nos ta spera di ta bon wardador, pero nos tin ku, tal bes nos tin ku bai un tiki mas na e sistema antiguo, mi sa si boso ta di akuerdo, ku e e bon wardador ta kana, ta kana riba kaya, pero awoe dia no ta fásil pa bo kana riba kaya, pero al menos kompañá di algun manera e e boso komo karnénan ku ta stima boso wardador i ku ta Jesucristo, bèrdat? San Pablo ta papia di e triunfo di Hesus riba morto i piká ora el a resusitá for di morto. E lo pone tur su enemigunan bou di su pia, i morto lo ta e último enemigu ku lo keda derotá. I na final, Hesus lo entregá e Reino akí na su Tata. Anto Dios lo ta tur kos den tur. Esaki ta bunita imágen di San Pablo ku ta bisa esaki ta e loke Hesus a hasi. No ta nada ku hopi hende no a mir'é, hopi hende no konosé Hesukristu. Den un di e kaminda di krus ku nos ta selebrá durante e kuaresma, den un di e stashinan nos ta lesa ku 70% di nos mundu no konosé Hesukristu ainda. Pero esei Dios no tin problema. E sa con yega na e 70% ei. Pero importante ta cu nos como hende cu conoce Jesucristo, nos no ta keda muda, nos no ta keda indiferente. Nos mustra di algun manera e presencia di Dios den nos bida. Jesucristo a salba nos, pero e salbacion mester yega tambe conscientemente na tur esnan cu no ta conoce Jesus cu no ta kere den dje ainda. Hesus ta presente su mes awor komo Yu di hende den e parábola, den e komparashon ku nos a kaba di tende. Wardador, e ta hende, e ta wardador, e ta rei. I na final, awor ta bini e momento importante di e huisio. Tur loke boso a hasi na un di e probersitonan aki, maske ki poko importante hende por a parse, Na mi mes boso a hasié. Loke Hesus ta bisa nos aki ku hopi outoridat, e ta papia ku outoridat, e ta bisa ora Yu di hende bini den su gloria, e ta manera un sorto di gran di fiesta o di triunfo grandi. E ta parse manera un komementu grandi di un sala di bankete, di sala di fiesta, anto ta kuminsá bini e huisio. Nos pero nos tin ku komprondé tambe ku tin un palabra importante ku ta amor, ku Dios ta amor. E ora ei e ta bisa asina aki. Hesus ta bisa aki ku hopi outoridat ku ta pone nos pensa konkretamente riba suela i toka ku man kiko ta nifiká pertenesé na Reino di di Señor. Ke men, awor laga nos wak kiko ta importante pa bo pertenesé na Reino di Dios. Sinti nos mes konstruktor di loke Hesus a trese ku su morto i resurekshon. Sinti bo mes parti di loke Hesus a hasi pa nos i ku bo ta sinti bo, maske chikitu nos ta, parti di dje. Esaki ta e karchi di entrada. I hopi biaha nos por skucha loke Hesus a bisa na Evangelio tambe, ku algun di nos, algun di nos pueblo ta bisa, Señor, Señor, m'a resa, mi tabata den plasa pa skucha bo, m'a hasi hopi kos. I Hesus lo bisa, Mi no konosé bo. Dikon? Pasobra e reino di Hesus ta hopi diferente di e reino di mundu. E amor ta e ultimo palabra. E sentido berdadero di ta rei ta sirbishi. Hesus ta rei sirbidor. E no ke ta un rei haltu sintá leu for di nos. I boso ta konosé e frase na spañó, El que no vive para servir, no sirve para vivir. El a mustra na último sena ku ta Maestro i Señor, i p'esei el a laba pia di apòstelnan pa mustra e sirbishi. I e tambe dilanti di Pilato e lo a ninga ku e ta rei, pero su reino no ta di e mundu aki. El a hersé su realesa, su reinado den humildat. For di un pesebre na ora di su nasementu, for di un trono inkomodo ora e tabata riba krus. I Papa Benedikto XVI di felis memoria a bisa, Si nos praktiká amor pa nos próhimo siguiendo Evangelio di awe, e ora ei nos lo habri espasio pa Dios su Reino. I su Reino lo keda realisá meimei di nos, maske chikitu nos ta, maske pober nos ta. Pero si kada un di nos ta pensa pa su mes interesnan, mundu lo sigui bai den perdishon. Asina ku, rumannan, kada un di nos laga nos praktiká e obra di miserikordia. Por ta ku nos no por bai misa algun biaha, nos no por kumpli ku nobena, etsetera, pero nos ta sirbi nos rumannan. Amen. Amen.